Betemu begulai baru kitai bala peninga ba dini agi enti ukai ba ruai channel Panggau Libau TV. Aku minta ampun laban kelalu lama nadai ngayan kediri empu keruai nadai nungkun lampu ba ruai kitai. Bisi meh utai ke ngasuh nekul nanggul pengawa nya tadi. Nya meh kebuah aku nadai ayan. Tang diatu nyu nadai entu pengawa agi nyu udah ga lantang udah ga senang aku nyu baka selama ulih begulai enggau kitai baru pansut ke ruai mai lampu ke kitai nungkun ruai awak ke ruai kitai terang. Ambi bisi alai kita nya duduk. Iya nyamai ditemu iya. Pama kita meda ruai setaring terang aaa aku sigi nemu alu datai bala duduk bekedunga ninga ku kuchah-kuchah bejaku. Ukai semina kita aja bala peninga ti rindu lelengau deka ninga nyawa aku nusi ensera nusi cherita. Aku pan pia mega rindu. Pama lama enda becherita baka tu. Nyadi aku nusi ka kitai siti cherita. Cherita tu orang ke bekunsi enggau aku tu tadi iya madah anang nampung iya agi pama nya ambih ambih meh cherita tu. Enda temu agi kini ke bekeni ke tampung enda nemu agi keni ke nusut laban utai tu. Lama udah nyadi. Ditusi ari turun menurun turun menurun turun menurun. Malam nya ngumba amai ga mata lugau ku jerita. Tang ai pejam pejam. Pejam ke enggai pejam ke enggai. Puas kasak iya nya tadi kiba kanan lugau nya beruai iya. Alu angkat. Iya ke angkat nya tadi enda alu duduk beruai tang meh alu pansut kaki lima kin. Din mia duduk seraya ke nginsap ngiling daun kirai iya ngulih ke angin malam. Au sigi baka orang kelia wai ti kita ke biak-biak nya ninga aaa orang ke lelaki tinduk deruai. Iya ga kelia baka nya deh ukai baka kitai ke diatu. Ni ke engka orang ke bujang deruai mega magang nya tinduk au. Mina iya ke udah belaki nya aja eh udah bebini nya betinduk di bilik. Lebuh ke duduk ba kaki lima dia tadi. Bisi ga dua tiga iku bakih lugau ke mansa orang bejalai ngayap puting setak ili. Puting setak ulu. Malam nya Lugau enda ngayap ngagai sulu iya. Engka nya kini kebuah mata iya ngagai tinduk-tinduk. Nyau dipemuas muas Lugau tu nginsap. Insap pan lalu dipadam ke iya laban nya udah abih. Iya baru ka ngalih tauka bekalih nguing kediri mulai keruai baru lalu deka gali tauka tinduk. Dia ne lugau tak meda. Aki Ujai tak mansa. Pejalai iya datai ari ili nyin tang ngema raga. Lalu bejalai mansa lugau ke agi duduk ba kaki lima dia tadi. Iya dipeda lugau lalu bejalai kulu kin lalu niki tangga sida iya lalu nadai dipeda lugau agi. Eh engka nya ti ujai pulai ari nyuluh kini pia ku lugau tu bejaku kediri wai. Iya ga rambau nya kitai Iban kelia endang sigi udah bisi ngembuan senapang udah bisi pichit au. Tebal agi bala ke nyuluh tau ke nimbak suba jelu agi mayuh bendar bedau entu penat kaki bejalai peda udah meletup senapang enda baka diatu. Aaa dia meh maya dini hari dalam kira iya. Jam pukul tiga pagi pia meh ti baka jam kitai kemaya hari diatu. Lugau ke benung jenak tinduk nya tadi tak tekenyit iya dani. Tang enda alu angkat. Mata iya enchelak tang pending iya tak asai ke bisi ninga munyi nyawa utai. Tang munyi rejat kaki orang benung bejalai nuju ke ulu kin. Munyi nya mayuh amai. Tang nadai tentu didinga bejaku mina bekedumu bekedumu aja munyi utai nya. Munyi nya tang mansa ari mua rumah sida iya. Enda patut ga bala sida ke bujang-bujang pulai ngayap ngemayuh nya. Enda patut ga bala temuai datai jam maya hari diatu. Nyu tengah malam buta tu. Pia ko Lugau ga. Iya agi gali mina mata iya ke peli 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 dalam petang tegayam dia tadi. Bala sida ke bukai ke sama tinduk ba ruai dia. Uma bendar ga nadai tedani ninga munyi utai nya. Tak lugau tu aja ke ninga munyi nya tadi. Dinga enda lama udah nya lalu didinga lugau munyi perau bepangka tepantup enggau gandung pangan diri. Munyi orang baka ke bisi ba pendai din. Alit amai ga ati lugau tu ku cherita. Laban maya nya uhh menu dini hari dalam sapa meh orang ke agi ke bedau tinduk maya nya pia ku ati iya. Dinga enda lama udah nya utai lalu tengkelap bependai din. Meda pia enda ke lugau tu entu nya enda ari iya pan lalu tinduk baru ke iya. Lebuh maya iya ke lelap nya tadi. Dia iya ta lalu bisi bulih kenyap ko jerita. Iya ta meda siku nyumbuh tunggal ta dugau dugau ba atas pun tapang dalam kenyap lugau nya tadi. Nyumbuh nya cheninang mata iya mirah mansau. Mua nyu mangah iya ga betaring. Pala iya lalak nadai bulu. Tubuh iya bisi bulu tang menyut jarang. Sekali tak nyerauh nyumbuh nya tadi enggau naka pengingar-pengingar meradak kansang iya. Udah nya nyumbuh nya tadi pan lalu nerejun kediri ari endur ke duduk nya tadi. Nyumbuh nya pan lalu ngagai lugau ke benung meratika iya ari tinting bukit dia. Nya meh tudah lugau ko jerita wai lalu nyau iya ngelari ke diri enggau naka penegar-negar tulang kaki iya ke belanda nuju rumah panjai sida iya. Nyumbuh ke ngagai lugau nya tadi tak ngagai enggau nyawa-nyawa diperadak ke iya enggau naka pengingar-ngingar. Makin lama makin semak ga munyi nyumbuh nya didinga lugau. Tudah lugau nyu nyerauh nyau nyu nyabak iya nya minta tulung tang siku pan nadai ninga munyi kangau iya. Sereta lugau datai berumah iya lalu belawa niki ke rumah tama ke bilik nyadi nyumbuh tunggal ngagai iya nya tadi ari dalam babas nyin. Sereta nyumbuh tunggal nya terengkah ba ruai. Dia iya telu ngetu lalu tedadang iya. Iya merening ke kiba, merening ke kanan sambil idung iya nekus-nekus. Tang lalu nadai bebebah ko jerita. Nyumbuh nya tadi iya pan lalu ngeransi utai beruai dia. Nama pemanggai alai manggai ke tikai manggai ke sida bemban ni abis runtuh. Ngeruntun nyumbuh tunggal nya tadi. Pintu bilik pan nyau ambis terumpang. Lalu nyumbuh nya munuh orang ke bisi ba dalam bilik dia. Pansut nyumbuh nyari bilik siti iya pen ngagi tama ke bilik siti bekenya ga. Ni orang ke bisi ba dalam bilik nya mati memagang kereja ke nyumbuh nya. Onyu rarat ari tengah kin tunga kulu kin kereja ke nyumbuh tunggal nya tadi ku cherita. Udah nyumbuh tunggal nya ngeransi. Enda nemu nama utai ke dikeransi ke iya nya tadi. Engka iya enda tepeda ke lugau ke gagai iya nya tadi. Engka nya pia. Dia iya pan lalu uhh nikal baru ngagai tengah ruai nya dia tadi. Nyadi lugau tu iya tu tadi belalai ba bilik besai. Pintu sida iya tebit iya rit-rit amat. Lugau tu lalu nengkila ke nyumbuh tunggal nya ari seling lubang dinding sida ke ba bilik besai. Nyumbuh tunggal nya tak betul bendar. Datai ari ulu nyin lalu ngetu beruai sida lugau dia. Nya meh tudah lugau ku jerita iya nyempelu tusur tudah tuai. Iya nangi ke nyumbuh tunggal nya tang ransi ke bilik sida kia lagi. Tang enda ga nyumbuh nya tama ke bilik sida iya. Ari bilik sepiak serai kulu kin abis magang nya. Abis mati memagang kereja dibunuh nyumbuh tunggal nya tadi. Ari ruai sida lugau nya kili kin nadai nyumbuh nya ngachau. Sekali peda lugau. Nyumbuh tunggal nya tadi pan iya lalu nurun ke tengah laman kin. Sereta datai ba tengah laman. Dia da nyumbuh tunggal nya tadi pan dipeda lugau alu bebali nyadi siku antu gerasi. Betanduk dua iti au terang baka bara api. Antu gerasi nya pan lalu bejalai meresap ke dalam kampung puang nyentuk ke nadai dipeda lugau agi. Pansut lugau tu keruai. Dia lugau tak meda mirah aja ruai laban darah mensia. Sekali lugau tak ninga munyi nyawa orang nyabak. Lama agi inggar agi ga munyi nyawa orang ke nyabak nya tadi. Sekali. Tanyau didinga numpil pending nyawa orang ke nyabak nya tadi. Tang sugau meh lugau tu angkat dani, iya pa nyu seput seput baka ke ka luput baka ke baru pulai belanda. Peluh enda nemu agi. Nyu ari pala nyentuk ke tubuh jempuk laban peluh lugau. Nya deh baru lugau tu nemu utai nya tadi semina mimpi iya aja. Ukai amai amai nyadi nyata. Sekali lugau malik ngagai setak ulu kin. Dia iya tak meda orang sigi udah betugung begelumu penuh beruai aki ujai. Nemu nya orang tu tadi begau ke niang aki ujai ke udah mati. Mati tinduk. Lugau nyunda berasai iya ke tinduk tadi nyudah tawas. Mata Lugau agi merening orang ke beruai ning aki ujai din. Tang runding Lugau agi ingat ke mimpi iya demalam. Ngenang ke nyumbuh tunggal nya munuh semua orang sida serumah tunga kulu kin ari ruai iya. Lalu nyumbuh tunggal nya pan dipeda Lugau bebali nyadi siku antu gerasi. Nama deh pengudah ke lugau ke ngenang nya tadi ke dugau-dugau beruai lalu gelesi tubuh iya pegu iya au iya lalu angkat ga enggau orang begau ke ning aki ujai kin. Ko bini iya pemati ning aki ujai tu mati tinduk degerak enda angkat sekali abas kedap baru nemu kedap tudah tuai nya nadai ketap agi. Pagi-pagi nya meh sida iya kiruh berintu kening aki ujai ke udah nadai. Siang hari nya, Lugau enda entu ka bejaku iya. Iya agi irau agi nangi ngenang mimpi da malam. Bangat enda lantang gasai iya. Keru semengat ga nadai utai nundi lebuh maya sida ke nguan niang nyentuk ke dianjung. Maya bependam. Numbak ke bangkai niang pan pia mega. Nadai utai nanggul, nadai utai nekul. Tang maya sida ke ba pendam, bala laban ke betukar besilih numbak lubang pendam ke ning agi ujai. Kira meh baru tembu lubang pendam ke tumbak nya tadi, dia bala pan bela tekenyit ninga munyi utai ke ba atas pala seraya. Nyau munyi kayu ke digusak orang. Alu merening sida iya engkining tunga ke atas laban bela sama ka nguji deh berati tauka begiga meda nama utai ke munyi ba atas pala sida iya din. Sekali sida iya tak meda tak kera dua iku engkechit ari puchuk kayu sepiak lalu terengkah ba kayu sepiak. Maya kera nya ke terengkah ba dan kayu sepiak nya ke didinga sida nya tadi. Au nama deh nyu bekeberai meh daun labuh ari atas nyin ko jerita. Eeh deh mati salai kera. Nya maya kitai nadai meh senapang nya maya sida ngayan kediri. Pia ku Kap bejaku sambil ngining ke atas gin. Nai uji gagai ulih di nya Ukap. Pama meh bisi ke empa tunu legi. Pia ku Apai Jalak. Gagai pen pama nadai senapang nama ti kena nganu lagi deh. Duku bisi meh mai tu tang ni nya alah pantap pama nya puchuk kayu din. Pia ku kap ke bejaku. Iya lalu nuduk kediri lalu ngiling nginsap iya. Meda kera nya nyau udah jauh ngelebus. Sida nadai betalat ke nya agi lalu sama bela berengkah. Ngatung lungun niang aki ujai lalu nyimpan iya ke lubang pendam. Au nyau tengah hari bala ke ngenyung bangkai pan datai ke ba rumah. Pengudah ke ditanya bala sida ke dirumah sida ke ngenyung bangkai madah kediri nadai ninga munyi burung. Nadai ninga munyi burung changka. Au meda pia sida pan makai ga merarau tengah hari nya. Bala pan jaku udah tembu merarau lalu sama mulai kediri ga ke bilik diri empu mandi mepen nama semua. Lemai nya lemai keterubah sida iya nganjung tungkun api ingat kita bala peninga kita ke tuai-tuai ke agi ampit diau ba rumah panjai. Aku ampit nah. Ampit meda utai baka tu mina ne kala enggau orang nganjung tungkun api. Nyadi orang ke nganjung tungkun api iya nya Apai Ajan, Lugau enggau Jalak. Nyadi Apai Ajan dulu mai api tangkan ke Lugau lalu entudi sekali Jalak. Pengudah sida tiga ngengkah ke api nya tadi ba alai ke udah disediaka sida serumah. Dia sida tiga pan lalu nyau ga mulai kediri. Lemai nyau sigi udah ka sesilau. Jalak ke dudi tak asai ke bisi ninga munyi kerus kaki orang nitih ke iya ari belakang. Tang jalak sigi nemu nadai orang ke belakang iya laban iya ke penudi sida iya tiga. Tang meh kerus kaki nya. Seruran didinga jalak belama nitih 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 ke iya. Lagau! Lagau! Pia ku jalak sambil nyukir belakang lagau. Nyepi belakang iya chukir malik lagau tu tadi ke belakang. Sekali lagau tu malik. Dia meh iya tak meda antu. Jai amai gamal antu ku cherita wai. Tubuh nyu belubang kiba kanan nyu pansut ulat. Mata sepiak nyu pansut nyu kitang-kitang ari kerubung pala iya nganti ke labuh aja. Leka mata sepiak dagi nyu pansut ulat. Dagu antu nya teberingkas ke kiba. Pejalai nyu ke jingka au. Nadai utai enda ngenyai nyai nyai ngaga lebih ngejai enda nemu ke nusi ke agi. Lugau ke meda antu ke nitih ke jalak ari belakang nya tadi pan lalu enda nyadi ke iya merening ke jalak. Lugau lalu nguing baru ke mua lalu negu belakang Apai Ajan. Apai Ajan pia ke iya nyepi belakang iya tadi chukir Lugau. Iya pan lalu nguing merening ke belakang ka nanya Lugau nama kebuah. Laban ke sida ke bejalai mulai kediri nadai berandau nya. Tang meh tak bedau sempat Apai Ajan mansut ke leka jaku. Mata iya sigi udah dulu merening antu ke entudi sida ke pulai nya tadi. Apai Ajan pan lalu nguing baru ke mua dia iya pan lalu bejaku iya. Eh tegar agi ke seduai nya bejalai anang ngerindang diri. Pia ku Apai Ajan bejaku lalu nyingkang ke kaki iya besai agi. Nya meh ko jerita wai tak semuti kena belanda sida iya tiga ke bejalai ngerumban diri pulai ke rumah nya tadi. Baka nya ga penegar sida iya tiga ke bejalai ngerumban. Baka nya ga munyi antu ke entudi jalak ari belakang nya tadi. Krus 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 kaki iya nya tadi. Enda nemu meh dindik iya kali ke nya dirit iya kaki iya kini enda nemu ga kitai. Ko jerita empa penakut jalak ke titih ke antu ari belakang tadi. Tenyu nya ba tudah jalak nya tadi. Nangi kediri tadi paut antu nya legi pia ku ati iya. Sereta sida datai betengah laman. Nya baru jalak iya nyu nadai ninga munyi kerus kaki ke entudi ari belakang tadi. Rumah maya nya sigi udah sunyi baka ke nadai diwan mensia baka ke ngulit. Iya sigi baka nya eh bala peninga au pama lemai ngenyu tungkun api ke orang ke udah mati. Orang sigi tumu magang, tumu mandi, tumu diau, tumu makai, tumu bekurung dalam bilik. Utai ke ngachau sida iya tiga nya tadi nadai sekali sida iya nusi ke orang bukai. Enggai ke sida serumah nyu begau laban takut. Tak taruh sida iya aja dalam ati sida iya. Dia meh maya iya datai ba hari kedua, lemai kedua. Nganyung tungkun api. Apai Ajan, Lagau enggau Jalak. Sida iya tiga agi bediri tegi-tegi ba tengah laman niang aki Ujai. Lalu beperening pangan diri Lugau merening Jalak, Jalak merening Apai Ajan. Api ke ba kayu udah nyadi. Ka nyingkang ka enda, ka mupuk enda ga nya tadi. Kakang-kakang ati aku betuai ke nuan aja tu aya ajan pama mupuk ke nuan mupuk meh tu pemana nyadi ke nuan nya ku utai danti aku ari tadi pia ku Lugau sambil bejaku sambil majak iya murus murus pegu enggau jari iya. Ei aku pia meh tak berat amai kaki tu kan nyingkang eh pia ku Jalak. Iya nyunggai jauh iya ari Lugau laban ati takut ingat ke utai lemai kemari. Patung nyu ga getar. Eeh baik kitai tiga sama bisi mai duku memagang. Enti bisi utai ngachau ayan baka kemari pantap ulih kitai tiga. Aram meh kali tu majak silau sesilau lagi. Pia ku Apai Ajan. Iya pan lalu nyau ga bejalai. Tudah Lugau enggau Jalak tak semadi enggai meh nya nyingkang tadi ka penda nadai orang bukai au. Nyau meh sida sida iya tiga mupuk mai ati ke takut. Maya ke bejalai mata sigi seruran gegining nangi ke bisi antu ba sebelah bisi babas nya. Iya ke bejalai pia ga enggai enggai jauh ari Lugau Jalak nya tadi. Datai sida iya ba langkau ampun alai ninggal ka api. Sida pan lalu berumban-rumban ga mulai kediri baru. Tang keru semengat lemai nya pejalai sida tiga tak lurus. Taja pan pejalai nya tak baka pelanda-pelanda udok lebuh mulai kediri. Dia deh datai ba hari ketiga. Hari ti kepenudi sekali pengudah ninggalka api ba langkau ampun. Baru udah nguing sida iya tiga, ku jerita. Alu ka ngejang bejalai. Sekali kaki jalak ta asai ke ditangkap jari orang. Nya meh tudah jalak ko jerita iya ke sigi ta buyan ngai enda kaki iya ga kena tangkap jari orang. Nya pan lalu nyerarat manjung madah ke diri empu parai sambil maut berang lagau. Apai Ajan enggau Lagau pan sama bela merening ngagai Jalak laban ninga nyawa nya ke besai manjung lemai nya. Sambil Jalak nunjuk ngagai kaki iya kia. Peda Apai Ajan enggau Lugau amai tak jari mensia nangkap kaki Jalak nya tadi. Tang jari nya nadai isi tang mina tinggal tulang aja. Jalak sigi udah rauh-rauh nyabak au udah ga sigi tak takut pengira empu parai aja meh tudah jalak nya tadi. Lugau ke meda jari ne tadi nyau iya ga ka luput. Meda pia apai ajan perlu mansang agi jalak iya pan lalu nyintak duku iya lalu pepat iya jari nya tadi ke nangkap kaki jalak nya. Sereta jari nya udah putus sida tiga pan lalu nyau ga belawa ngebu kediri ari alai nya tadi jalak nyau enggau sabak-sabak ke belanda laban iya ke seruran ngasai kaki iya agi tegenggam jari antu nya tadi. Datai sida tiga ba tengah laman sekali jalak merening kaki iya nadai ga jari nya lekat ba kaki iya. Tang mih maya sida ke belanda mulai kediri nya tadi. Jari nya tak asai ke agi ngenggam kaki iya. Datai ba rumah sama bela nadai memunyi sida sebuat enggai nusi ngagai sida ke berumah utai ke nyadi. Au dipenda ke kitai jerita tu bala peninga. Ngetas ulit niang aki ujai pan udah ga tembu diadu ke. Kira meh. Bisi takah sebulan pengudah nya. Dia deh bisi di indu dara tu. Indu dara tu tadi benama Bernai. Taun nya umur Bernai baru manggai ngagai 17 taun pia nya. Benung dara meh nya benung tak benui dara meh nya. Malam siti Bernai tu tak asai ke bisi orang datai ngayap ngagai iya kiya. Lebuh Bernai nchelak ke mata iya, dia iya tak meda siku orang bujang benung duduk jejangah ba mua kaki lima ke tinduk nya tadi. Au meda pia Bernai lalu angkat. Iya ke ba angkat nya tadi alu ka nanchang buk iya sekali berenai tak tepeda ke mua lelaki nya. Tan nyengenda mua nya. Tan niang jawing. Berenai pan lalu nyeruh iya nyerarat laban ke dibai takut meda niang jawing tak ayan nyengenda ba mua mata iya dia. Tengah malam nya nyu begau. Engku orang laban ninga nyawa iya ke meranjung. Kelebih-lebih agi apai enggau indai iya uhh tinduk deh bilik besai pan lalu beguai-guai niki ke sadau ke iya. Berenai nyudah engkutung sambil ngelalai ke mua iya sambil enggau sabak-sabak. Apu nama utai ke dipanjung ke nuan nyendu? Nama bisi munsuh pia surang ngachau nuan? Pia ku tanya Jampang. Jampang tu apai berenai. Enda ke berenai tu nyaut utai ku apai iya. Iya majak nyabak ngelalai ke mua iya. Tak takut amai gaya iya nya dipeda apai iya Jampang. Indai berenai dibah laun datai ke sadau ke iya laban iya nyau limpang ga nikal baru ke muka pintu bilik besai. Laban bala ke nyut sedani ning ninga munyi nyawa berenai tu ke manjung tadi. Nyau tedani lalu berumban-rumban ngelawa bilik sida iya kia. Sereta dimah indai berenai tu datai ba sadau. Nya baru berenai lalu merap indai iya sambil enggau sabak-sabak lalu madah ke bisi meda niang jawing datai duduk ba kaki peninduk iya dia. Pia ko berenai. Eh, kada ne mimpi nuan nyendu. Ko Dimah. Sambil murus murus buk Berenai ke benung nyabak sambil merap indai iya. Ukai nya indai amai amai mua niang jawing nya peda aku duduk ba dia tadi indai. Pia ku Berenai nyabak sambil nunjuk ke alai niang jawing ke duduk. Meda pia dia Dimah enggau Jampang pan lalu mai Berenai tu nurun ke baruh. Malam nya Berenai lalu tinduk enggau seduai bilik besai dia laban nemu iya nya takut tinduk kediri. Dia meh udah beterenah sida iya tinduk Berenai pan nyau ga badu nyabak laban ka hari agi bedau bendar au agi bedau ketawa sema ku jerita. Tinduk Berenai tu kedua kali iya tadi. Dia iya tak bemimpi. Mimpi meda niang Jawing enggau iya empu ba dalam mimpi iya nya tadi. Seduai iya benung duduk atas tawak sambil dibap ngena pua kumbu sambil dibiau ke manah bidu nyampi ke seduai udah dipadu ke jadi melaki bini ba dalam mimpi Berenai nya. Rami penapat sida serumah dalam mimpi Berenai. Mayuh orang datai tang ketebal agi nadai dikelala iya. Dia meh maya orang indu dani pagi ka angkat berapi. Dia dimah tang meda Berenai tak agi ga garing gali bedau angkat. Laban ti ngelama tu Berenai nya meh sigi tau nyudah kiruk-kiruk iya dapur din sama ku jaku dani indai asi sigi udah mansau. Tang pagi nya iya ta laun iya angkat. Meda pia dia indai iya dimah lalu ngerak iya. Sekali tak bedau terengkah jari dimah tuba berang berenai. Dia dimah ta meda mata berenai. Nang sigi udah peli-peli dan chelak mata berenai. Iya nya gali telentang sambil merening ke atas kin. Nadai kesap. Eh. Nama anu tu tudah enchelak ga mata iya. Nama ga iya telalu enda angkat deh. Endo, endo, umbas nya tinduk. Tani agi peda nuan ari udah tawas. Pia ku Dimah, iya ke sigi udah duduk ngimbai Bernai ngerak nya tadi. Bernai nya tak enchelak mata iya ku jerita senanding kesap. Dia deh. Pala berenai kalu belubah lubah lubah iya. Nguing lalu merening mua indai iya enggau mata iya ke melut nya tadi. Dia da berenai nyaut iya. Au indai pia ku berenai. Dia berenai pan lalu angkat lalu ke dapur kin. Alit amai ga ati indai iya meda ulah berenai tang nyelai bendar pagi nya nadai kala iya bekenya ngelama tu. Pagi nya ulah berenai tang nyelai amai. Ditanya indai nadai nyaut tanya apai enda nyaut kekadang nyaut seleka aja. Mata berenai seruran au nadai entu merening utai ke dikereja iya. Reti nya baka ke kusung utai da peda berenai nya tadi. Eeh. Engka anu nya agi ingat ke utai ke ngasuh iya remban da malam kini. Awak ke dulu anang ngachau iya. Nganti iya udah lantang agi ati. Nyu udah enda ingat ke utai da peda iya. Engka iya nyu pulai baka selama. Pia ku Jampang nalai bini iya Dimah pagi nya. Sehari nya Dimah enggau Jampang enda mai berenai tu kumai. Emm kami dua apai nuan kumai dulu endo pagi tu. Nuan ditu meh nuan ngibuh enggau kami dua apai nuan mindah. Pia ku Dimah madah ngagai berenai ke benung duduk ba pintu mua dapur dia sambil merening ke babas kin. Berenai ko nyerita. Anang ke nyaut utai ko indai iya. Merening enda meh berenai nya tadi tak baka ukai iya ke dipadah ke indai iya. Tanyau. Asai ke bejaku enggau dinding bejaku enggau nuan nyendu. Pia ku Dimah mut-mut iya lalu nyau iya bejalai pansut ke ruai ninggal ke Brunei. Kira meh nyau niki mata panas ti baka jam kitai kemaya hari diatu. Nyau ga udah lalu pukul 10 pia. Ibu bilik sepiak iya nya Indai Lugau. Indai Lugau tu ke benama Lenya laban ke bilik sida iya sepiak-sepiak aja. Lenya tak asai ke bisi ninga munyi nyawa orang bekedumu bekedumu berandau ari bilik sepiak. Kekadang nya tadi ketawa, kekadang nya bejaku, kekadang nya bisi dinga batuk meh. Eii sapa enggau anu berenai nya berandau sepiak. Apai enggau indai udah nurun ke umai ga tadi. Nama nyu bisi nyawa orang lelaki dinga aku. Pia ko Lenya. Lugau lugau uji dinga nuan sepiak nya sapa enggau anu berenai ke berandau kediri dia. Pia ko Lenya ngepai ngangau ko Lugau ke baru mansa iya. Lugau tu baru pulai ngenyu raga engkah dapur lalu iya paka pansut keruai baru. Ni indai nama tu ke nuan? Ku Lugau. Nya uji anang raga nuan dinga nuan nyawa endo berenai nya. Ketemu aku apai enggau indai iya tadi udah nurun ke umai. Tak kediri iya aja tinggal dia. Nama nya tak bisi nyawa orang enggau dinga enggau iya dia ji dinga ke nuan. Pia ku Lenya. Dia Lugau pan iya lalu mending iya utai ke dinga indai iya nya tadi. Pending ke Lugau. Amai iya. Tak baka ke berandau tang enda temu didinga leka jaku. Eh engka kaban iya ngundang iya kiya kini indai ukai kitai nemu. Pia ku Lugau bejaku lalu nyau ga iya ninggal ke indai kediri ba dapur dia lalu pansut ke ruai kin. Malam nya nya dipandak kitai jerita lebuh sida dimah sebilik udah ngintu diri nan baka selama duduk betunga beruai berandau ke macham utai. Berenai enda enggau orang pansut ke ruai iya malam nya. Udah iya ke tembu bebasu berintu ke utai ba dapur iya pan lalu niki ke sadau. Nama aku tak bisi ninga munyi orang merandau enggau endu berenai siang hari tadi wai dimah. Nama bisi orang enggau endu berenai diau tinggal da kemari tadi pia. Pia ku lenyah indai Lugau nanya dimah sambil ngupak buah pinang. Lansik ke pening dinya wai. Endu aja ke tinggal dia nadai orang enggau iya. Iya sapa ku nuan nya bah? Ku Dimah. Te baru ka nyaut lenya. Sekali ke enda mukai-mukai ku jerita. Ta alu ngenyit meh api kelita ke ditunga sida ke beruai dia. Tengkelap padam. Ruai sida Dimah tu kindai berenai nyau petang tegayam. Tang baik agi laban agi bisi panchar lampu kerita, panchar lampu kelita ari ruai sida lenya. Iya pan alu ka nekis ke machis kena iya nungkun lampu kelita nya baru. Tang meh tak bedau sempat iya ngidup ke lampu kelita nya tadi. Dia deh semua lampu kelita ke ba ruai dia maya nya. Tang nyi tengkelap padam memagang. Orang ke ba ruai pan lalu bela begau sama betegama ka nungkun lampu kelita kediri empu. Dinga orang ke ba dalam bilik din pan baka nya ga. Sama bela begau madah ke lampu kelita sida da bilik din sama bela ngenyit bela sama tengkelap padam. Taja pan maya nya nadai ribut muput ti tau ngasuh api nya padam. Nya meh ko jerita. Rumah panjai sida dia maya nya tak nyau petang tegayam. Ari setak ili ngagai setak ulu, petang ambis-ambis nadai utai ke dipeda mata. Machis ke ditekis ke sida laban ka dikena nungkun lampu kelita nya aaa idup baru nyelai amai iya. Siku penggai meh nyadi machis nya idup au bendar nekis ke machis enggai idup idup idup. Nyau begau sida ke ba ruai enggau bilik din nembiak nyau beterauh nyabak. Pemuas ke begau nya tadi lalu bedau bisi siti lampu kelita ke udah idup. Agi petang tegayam. Dia deh tenda mukai-mukai ko cherita. Ribut pan lalu bepuput enggau kenchang. Ari pan lalu berengkah betekijap. Perechik kilat manchar ari langit din nerangka rumah panjai sida dia maya nya. Dinga enda lama guntur pan lalu temepur ari langit. Manjung sida ke indu-indu enggau nembiak nyerarat nyabak laban nadai kala ninga munyi guntur nginggar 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 nya malam nya. Nyau asai ke atas perabung dia sema ku jaku. Sida ke ba ruai maya nya pan lalu bela besagam sereta betegama ka nama ke diri empu ke bilik laban meda ari jai. Ujan lalu merambat nurun ari pintu langit munyi ke tebubuh. Sema ku jaku retik leka ujan mesai endu tunjuk jari labuh ari langit. Nyau nadai utai didinga utai ke ba dia kelimpah ari munyi leka ujan enggau munyi guntur. Lalu nadai ulih idup ke sida iya meh lampu kelita nya tadi. Machis baka ke disepu ti udah idup. Tak tau padam ngenyit baru. Sepi rumah tak beguyat. Berenyang asai gelegar alai sida iya berindik tauka duduk. Asai ke digusak orang tiang rumah sida iya. Nyadi Jampang enggau Dimah udah tama ke bilik kin seduai laban seduai betangkap pangan diri lalu bebai seduai iya ngiga pintu bilik besai sida iya. Au pemuas seduai ke nyau betegama betegama nya tadi temu duai iya ga pintu bilik besai lalu tambit seduai iya duai perlu bela duduk ngetat kediri beberap ba dalam bilik besai dia dalam petang tegayam. Dinga munyi nyawa orang tunga mua ari puting setak ulu nya tau begau. Bisi nya nyerauh. Bisi nya nyabak. Bisi nya rauh-rauh minta tulung. Tang bangat ngai nyadi laban ke rumah nyu petang tegayam enda nemu mindah bejalai dalam petang. Kitai ngenang orang ke tunga setak ulu kin dulu au, lagi kitai ngenang sida ke setak ili pia ga. Mua rumah setak ulu pun pala tangga. Udah teberumpang mua dinding nya. Tangga ke dikena niki ari ulu nyin patah. Nadai dipeda nama utai ke ngeransi ngerumpang utai nya dia laban utai ke petang tegayam sereta ari mega balat amai kudi. Maya nya, tang ngenyit nadai bebah-bah. Sida semina ulih meda ari kijap kilat ke kijap enda lama manchar kiya dia sida temeda senayau tai usai bebulu burak. Tang ransi bebinsai ke utai nya dia. Mensia ke dipeda iya betangkap lalu dempas dendit iya putus dua meh tikau ke iya. Deruyak ke depatah ke tulang dibunuh iya. Nya meh ke didinga sida iya ari bilik tengah din au munyi nyawa orang ke nyerauh minta tulung. Utai ke ngeransi nya tadi nadai entulih dipeda bendar laban semina mata iya aja ulih dipeda laban ke nyut cheninang bechurak mirah mansau. Sapa enda takut meda utai baka nya ti nyau datai maya malam hari kudi nya. Datai bebilik siti bekenya dia. Ambis orang bebilik dia mati kereja iya. Aa nyu pemuas muas muas nya tadi. Dia deh kira takah dua pintu da agi nyuka datai ba bilik sida lenya tauka bilik sida lugau. Dia deh lugau tu tadi udah dulu iya mai indai enggau apai iya bejalai niti ke ari belakang dalam petang tegayam nya. Nyadi tali tekalung ke diredai apai iya ba tengah laman lema siang hari tadi dibuat apai iya engkah semak mua pintu bilik besai dia. Laban pegila ka ngeredai baru ku iya. Lugau ke mulai kediri ari ruai tadi besagam nya. Datai ba pintu bilik besai dia dejari lalu tegama ke tekalung nya. Lalu nya dibai iya begadai gadai gadai sambil ngerayap ba dalam petang tegayam nya dia. Sambil rerauh ngangau ke apai enggau indai iya. Pengudah sida iya tiga nyu betangkap ke pangan diri betemu dalam petang tegayam bilik besai dia, dia Lugau lalu nanchang ke tali tekalung nya ba punggung iya. Lalu asuh iya pegai indai iya enggau ke penudi sekali asuh iya pegai apai iya. Nyadi indai iya lenya tengah lalu apai iya jampi entudi ke sida iya tiga. Nyadi enggau jampi tanchang iya ba punggung iya nya meh ko jerita sida iya tiga tang raya begadai gadai gadai sama betangkan ke tangkan dalam petang tegayam nya dia. Au, ari bilik besai nya nuju ke dapur kin. Tudah Lugau enggau naka ulih tudah tuai ngerumban mai apai enggau indai iya mansut kediri ari dalam bilik besai nya dia. Tudah indai Lugau pia ke begama ke utai dalam petang. Pia ke iya nya nyabak rauh-rauh ngelaban sigi ngumbai diri empu mati. Laban munyi utai ke ngeransi nya nyudah bebilik sepiak nyu semak semuti ke enda ngalih ngagai bilik sida Lugau ke aja munyi nyawa ke nyerauh nya tadi. Nyawa mensia ke mati laban iya nan ibuh sebut au tak semuti ke enda bengal munyi pending alai utai nya nyeruh meradak ke nyawa iya. Nyadi Dimah enggau Jampang duai rerauh ga nyabak bebilik besai dia. Laban munyi nyawa mensia ke rerauh minta tulung au enggau munyi nyawa utai ke ngeransi tadi enda temu sida nama utai nyu udah semak didinga seduai mina betakah ke dinding aja. Sereta sida Lugau Lenya enggau Jampi udah datai ba mua pintu dapur. Dia Lugau lalu nukang ke pintu dapur. Indai Lugau Lenya agi seruran rauh-rauh nyabak madah ke diri empu parai dibunuh hantu nya legi. Datai 103 ba ujung tanju, ujung bilik, Lugau tu agi gama-gama jari iya ka ngiga pala tangga ujung bilik. Sekali ko jerita tenda mukai-mukai. Engka bai nya kelalu mansang ke mua, dia deh Lugau tu tadi tak alu labuh ari geregar ujung bilik nya tadi. Alu naban ke tudah lenya ke benung rauh-rauh nyabak nya tadi. Alu naban ke apai iya jampi. Nyadi apai iya jampi tadi baka nya ga kalung nya belit ke ba punggung iya. Nya meh tudah nyawa lenya. Nyau ukai rauh-rauh nyabak agi tang nyu manyung enggau naka pengingar-ngingar nyawa iya. Dinga te meredup tanah din alai sida iya tiga labuh tinggang pangan diri. Kai nya memain ga peninggi ujung bilik sida lagau. Sereta udah meredup ba tanah. Sada nyawa lenya ke rauh-rauh nya tadi pan alu tengkelap nadai didinga munyi agi. Sereta nya mega utai ke munuh sida serumah mua setak ulu din pan lalu datai ga ba bilik sida lugau. Utai nya lalu ngeransi utai ba dalam bilik. Puas iya gining ke gining ngiga mensia ba dalam bilik nya tadi. Tang nadai ga orang dia dipeda iya. Dia deh utai nya pan lalu numpu dinding bilik sida Lugau peda lalu tekebus ke sepiak kin. Nya nya meh tudah Dimah seduai Jampang. Nyau rauh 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 madah kediri. Empai ka parai. Seduai beberap dalam petang tegayam dia ba bilik besai. Tudah Dimah enggau Jampang. Tudah Dimah nyenggau panjung-panjung nyabak minta tulung bala ari sepiak-sepiak. Tang baka ni ga orang ka nulung api kelita bangat tenggai nyadi-nyadi tungkun ka agi. Utai nya pan tadi ke ngeransi lalu meradak ke nyawai enggau ngingar-ngingar nya. Au nya begetar bunyi papan ba dia alai Jampang seduai Dimah duduk. Sekali utai nya lalu ka nyingkau Dimah seduai Jampang laban ka munuh seduai dua iku nya. Dia tetenda mukai-mukai ko jerita. Tak terang utai nurun ari atas tangga sadau sida nyin. Dimah enggau Jampang pan lalu merening ke tunga ke sadau kin. Dia seduai tak meda tak endu berenai benung nurun begadai gadai gadai sambil megai lampu kelita ke benung idup. Alit amai ati Dimah enggau Jampang. Nama enggau orang bukai tenggai idup api kelita lebuh maya tungkun. Nama ga enggau enu berenai tak idup. Tang iya aja idup neh. Berenai ke nurun tangga sadau nya tadi belubah lubah lubah sambil megai lampu kelita ngena dua jari iya. Nya meh Dimah seduai Jampang meda mua berenai terang amai laban ke semak kena panchar lampu kelita. Tak nyau nyelai mua berenai ko jerita. Mata iya melut tang mata iya chelum amis nadai chelum burak. Uji kita bayangkan nya bala peninga mata chelum amis nadai chelum burak. Mulut iya tuchum. Lalu bisi pansut taring dua igi ari atas ayan pansut dipeda Dimah seduai Jampang. Buk berenai nyau panjai ngirit tikai tang menyut tusut gerusu. Kukut jari berenai panjai ngelima chengkal. Berenai dipeda seduai enda baka bejalai ngindik gelegar papan bilik tang meh tak baka ke terebai. Begadai gadai gadai kira sejengkal peninggi iya ari papan pengindik bilik. Utai ke ngeransi ka munuh Dimah enggau Jampang tadi pan nyelai ga. Iya talalu jenuh enda ngeransi agi. Alu sama tebelenga meda Bernai tu nurun ari sadau nya terengkah bilik besai nya dia tekala nya. Sereta Bernai datai ba mua apai enggau indai iya. Ke agi beberap enggau pangan diri ba tisi dinding nya dia tadi. Dia Bernai lalu tuchum. Sereta Bernai tuchum dia Dimah enggau Jampang tau tekenyit. Ninga berenai, iya tuchum ka, iya dui-dui ga iya nyabak nan nemu ni ke betul. Dimah enggau Jampang tu nyu nadai berani ka semak enggau berenai laban iya nyu nyelai amai nyukai mua berenai nyu dah bebali. Berenai ke dipeda duai maya nya ukai berenai duai ke ngelama tu tang meh nyu berenai bukai sema ku jerita. Ditambah ke mata nyu chelu mambis nyu bisi taring dia Jampang enggau Dimah tak meda laban ke kena tenggau senayau api kelita ke benung dipegai berenai nya tadi duai. Meda utai ke ngeransi nya tak nyumbuh tunggal bechurak burak mangah amai gamal. Taja bulu iya burak tang meh tubuh nyumbuh nya nyu ambis balut darah. Sereta tepeda ke nyumbuh tunggal nyu regah-regah bediri ba dia. Nyerarat baru ga Dimah enggau Jampang tu tadi laban baru nemu utai ke ngeransi ke munuh bala sida Iban ba rumah panjai nya tadi siku nyumbuh tunggal burak ke berantu. Mata iya cina inang. Dimah laban ke sigi ta takut ari tadi. Ta nyabak merauh-rauh manjung menyedia. Au ditambah ke meda anak iya berenai ke bansa nya tambah mega meda jelu nyumbuh tunggal berantu nya. Dia dimah pan alu luput iya. Luput sambil diberap laki iya Jampang. Dia Jampang alu meda nyumbuh tunggal nya alu belubah lubah iya ari nyumbuh tunggal alu bebali nyadi mensia. Enda agi nyadi nyumbuh. Pengudah iya bebali nyadi mensia nya tadi, dia Jampang tak tekenyit amai-amai ku jerita wai. Meda siku lelaki ke dikelala Jampang amai-amai orang laki nya, iya nya Niang Jawing ke udah mati bujang suba. Niang Jawing pan lalu bejalai ngelawa Berenai lalu megai jari siku nya. Seduai pan lalu bejalai sama mansutka diri ari bilik besai nya tadi. Datai ba ruai, Berenai pan lalu ngelekaka lampu kelita ke dipegai iya. Seduai Jawing pan lalu nurun ke tengah laman kin lalu ayas nadai dipeda Jampang agi. Tang siti utai ke nyelai. Pengudah seduai iya ayas nadai dipeda agi. Dia deh. Semua lampu kelita sida serumah alu seretai ngenyit idup memagang ba ruai ba bilik. Nadai ditungkun nadai tekis ngena batu tekis pengidup api tang meh alu idup ngenyit tekala nya mega rumah sida iya rumah panjai sida iya dia pan lalu terang memagang. Tang meh semina tinggal setengah aja rumah sida ke tinggal iya nya ari bilik sida Lugau lalu kili kin. Nyadi ari bilik sida Lugau kulu kin anang ngiga agi tembu anchur. Kereja ke nyumbuh tunggal nya tadi. Jampang pan engka bai ati kelalu tekenyit sereta takut iya penyunak berasai ke benung merap bini iya Dimah ke luput nya tadi. Dia Jampang pan lalu luput duduk iya nyandih ba dinding bilik besai dia. Seduai Dimah sama nemu tai ulu ili agi pengudah nya. Nyadi diatu bala peninga. Ku nemu kita benung nyinu ninga ku nusi cherita. Aku mai kitai limbang enda lama ngenang kenyap Dimah. Ukai enda lebuh maya Dimah tu ke luput, dia iya bisi bemimpi ku cherita. Nyadi Dimah tu bemimpi, seduai iya anak iya berenai benung ngetau ba dalam mimpi. Pia ke jari ke kachau benung matah ke tangkai padi ke udah mansau pia mega Berenai tu bejaku. Indai, aku udah tu. Nibuh enti seduai apai pulai agi indai laban aku sigi enda pulai agi. Nama kebuah pia? Nya ga apai meda tadi sulu tauka pangan aku udah datai ngambi mai aku pulai indai. Din maku tu diau enggau iya nyentuk ke jemah ila indai. Ni maya seduai apai nitih. Din ga kitai tiga betemu baru indai begulai enggau kami duai laki aku. Kira ke meleka kediri maku tu indai ari tanggam jari seduai apai. Kira ke layu sulai maku tu indai udah jauh tepejuh bejalai nyingkang rembus ke menua Batang Mandai. Kira ke lelang midang maku tu indai. Niki ke bulan begulai enggau bintang ti nuan bisi meda bulan benung keleman pegila lusa indai nya nanda ke aku udah danjan diau enggau sebayan begulai enggau ini andan. Aa sapa meh ke ka digaga ke nuan udah tu indai ti suah rangai-rangai gauk ngangau gauk gaga enggau seduai apai begulai makai lemai. Parai meh tudah anak dara jawai nuan tu indai. Nengali lemai enggau orang pindah ke tanah palai keranjai indai sempidan arang tuai. Mati metudah indu dara asi nuan tu indai ke benama Berenai. Nengali ari enggau orang betiti ke titi andau sebayan melintang ke baruh enda ga terengkah ke atas enda ga kita kitang. Lelak metudah dara puda ti suah nyadi kebuah mulut ayam mata seduai wai indai aku agi belala. Nya udah dulu maku tunggau orang pindah ke tanah madang lembak tumbuh kara dinjang kelindang bisa nadai tipang nyawa. Mupuk dulu aku tu indai ila kitai betemu baru. Pia ko Berenai bejaku ba dalam kenyap dimah. Dia tena mukai-mukai ko jerita ribut ke betiup kencang tang ngenyit datai ari baruh kaki bukit. Alu mangka seduai ke benung ngetau ba tengan bukit dia tadi. Nyadi utai ke chukup nyelai nya tadi dimah enda kena sintak ribut nya tang taja pan ribut nya palat amai bepusin bepusin ngelingi seduai ke benung ngetau dia. Tang meh berenai lalu kena sintak ribut ke balat amai nya tadi lalu mai berenai tu terebai ke langit kin nyentuk ke iya nya nadai dipeda indah iya agi. Dimah ke rangau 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 ngangau ke anak nya berenai tadi pan lalu nyentuk ke rembus ke dunya nyata. Dimah ke luput tadi pan iya lalu tedani iya ngeleda. Sekali dimah tedani ari iya ke luput nya. Dia iya tang ngasai kediri nyau gali malai ba tanah enda ba rumah agi. Angkat dimah tu tadi alu duduk. Sekali tang meda rumah panjai sida nyu tinggal tunggul angus ambis retung mansau empa api. Siti nadai meh tinggal. Tunggul aja ke agi berasap dia. Nama lalu nyabak baru meh dimah tu tadi ko jerita kelalu tusah ati bai meda rumah panjai sida nyu udah angus empa api. Palik dimah ke kiba enggau ke kanan mayuh ga orang bala sida ke bukai nya bela betegaring ba tengah laman nya dia. Ni ke tubuh nadai begulai, pala kediri bisi, kaki kediri, jari kediri, perut teberurai ni ke nadai tubuh sepiak meh mayuh. Bisi mega ke retung empa api. Utai nya dia nyu enda temu agi nyu bebalut kiba kanan. Pemuas ke nyabak dia dimah lalu ingat ke berenai enggau laki iya Jampang. Dia dimah pen ari iya lalu angkat begiga sambil rerauh ngangau ke berenai enggau Jampang. Ambis meh orang nya dia tanya iya pan bela madah nadai meda Jampang seduai berenai. Pemuas muas dimah ke ngiga seduai nya sebelah nya tadi dia iya pan nyau nadai daya agi ko jerita. Iya nyu teduduk-duduk lalu rauh-rauh nyabak betengah laman dia sambil rangai-rangai nyabak ngangau ke anak iya berenai enggau Jampang. Nyadi bala peninga diatu aku mai kitai ngelengka ke dimah tu dulu au. Aku mai kitai nikal baru ngenang sida lugau sebilik nya. Agi ngat kita lugau. Lenya enggau Jampi nama enda ga berita sida pengudah labuh ari tanju hahaha au kada ke nya nemu utai ke rumah angus sida tiga ke luput tadi kada ne mati empa api nya baka ni ke sida nya te. Kepenudi kitai ninga sida tiga tu tadi labuh ari gaga tanju dia kitai ninga nya tadi. Sida tu ko jerita enda mati nya. Enda empa api. Laban ke lebuh maya nyumbuh tunggal tu datai ba bilik sida iya kiya tadi, dia deh sida tiga nadai ba bilik deh agi tang meh udah labuh ke tanah kin alu bela luput ketiga-tiga sida menyanak nya tadi. Nya meh kebuah sida tiga ngidup memagang. Ngeleda jampi tu tadi ari ke luput laban iya ke ari atas sekali deh tengah bini iya baruh lugau. Jampi ke ngeleda ari luput tu tedani laban ngasai ke pengangat dayang api kenyau ka makai sida tiga. Laban maya nya rumah sida nyudah angus empa api. Pengudah ke ngeleda meda api nyu sigi udah mau ba belakang iya aaa jampi dia benung makai gelegar pengindik ujung bilik enggau tiang rumah. Iya pan lalu angkat beguai-guai. Nya sambil muka tekalung ke ba punggung iya taban ke lenya lalu dengkah ke belakang sangkar babi. Nikal baru jampi tu lalu ngambi nanggung lugau ke agi luput. San nya lugau tu belawa lawa lawa engkah ke belakang sangkar babi. Udah nya dia Jampi lalu ngenuduk ke diri sambil merening rumah sida iya ke endang sigi nadai ulih dilara agi api. Perening Jampi kulu kin api memagang. Kili kin api memagang. Nyabak metudah Jampi meda rumah panjai sida iya angus retung pa api. Ti jaku kitai karam di darat. Diatu kitai ngenang jampang ke digiga dimah kalu nadai temu iya. Nyadi beketu iya bala peninga. Tadi maya lampu kelita ke udah ngenyit idup memagang. Dia deh orang tunga ari ili kin terebah lampu kelita laban kena duju mayau ke ngelari kediri ari dapur nyin belanda ke bilik besai lalu keruai lalu nuju lempu kelita. Lalu nyerarai meh api nyin tadi kitai ga nemu orang kelia ngena minyak paji jampat amai ga api makai utai nya. Meda orang begau ke api dia jampang ke luput pan iya perlu ngeleda ga baru. Lalu berumban-rumban iya naban ke dimah benung luput ne tadi belawa ke tanah kin. Dimah begali ke ba aaa tengah laman. Penyelai iya dia ko jerita. Semua lampu kelita ke bisi ba ruai dia terebah magang-magang. Alu makai tikai bemban ke danchau ba ruai dia. Alu mau api alu ngangu seka rumah sida dia neh. Maya rumah ke balat amai mau nya tadi nempa api. Dia deh bisi apai tuai orang siku tu benama Aki Jumau. Iya tu tuai ko jerita nyu enda dapat bejalai. Ti iya mandi bira makai semua sigi ulih bala uchu iya ngatung iya belama. Gayu ga aki kitai Jumau tu suba. Meda uchu iya rauh nyabak madah ka aki sida tinggal da bilik besai. Sida enda berani ngerenchah api nya agi laban udah kelalu balat. Kelalu mau. Dia jampang pan iya lalu angkat. Ari iya ke duduk nguan dimah ke agi luput enti tadi lalu nyau agi belawa-lawa niki ke atas kin baru. Sereta iya datai ba bilik besai dia iya nadai meda aki Jumau. Rauh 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 jampang tu ngangau ke aki Jumau nya tang nadai agi iya meda. Nadai agi aki Jumau nyau. Kada ne udah angus empa api kin aki Jumau tu. Ku Jampang. Bejaku kediri sambil gegining. Baru ka nguing mulai kediri jampang tu tadi. Sekali iya tak meda aki Jumau tu nyu begadai-gadai tudah tuai ngerayap tau ngelansat kediri ngelari ke dapur kin ngiga alai iya belalai. Engkutung meh tudah tuai ba baruh tau dapur kayu dia tadi meda pia. Jambang pan lalu belawa-lawa ga nepat kaki Jumau. Sereta iya datai ba aki Jumau dia, iya pan lalu ngatung siku nya lalu bai Jambang mansut kediri ke ruai kin. Tang meh tena mukai-mukai ko jerita. Engka nasib seput sigi udah ka padam naka nya dia da aki Jumau nyu mati ba jari Jambang. Laban kelalu balat idung iya tesintak kasap tebal. Meda pia tegar agi ga jampang tu belawa-lawa naban ke nya tadi. Sereta jampang tu benung datai ba bilik besai. Dia tena mukai-mukai ko jerita. Tak runtuh meh tulang perabung alai kasau bepanggai. Teberingkas laban ke udah empa api. Lalu labuh lalu ninggang pala jampang. Nyampang ke mai niang aki Jumau tadi pan lalu teduduk-duduk ba dia tekala nya lalu telentang. Pala Jampang nyu bedarah balat amai. Iya pan luput lalu ngujung ke Jampang enda nemu utai agi. Kayu ke labuh ari atas nyin lalu ninggang Jampang enggau niang aki Jumau. Nadai nganti lama alai nya dia pan lalu dempa api angus. Jampang waki Jumau pan sama mega dempa api retung. Diatu baru ku nusi ke kitai semua bala peninga ke ari tadi kita nyinuk mening ka aku kuchah-kuchah bejaku. Nyadi tu. Isi jerita iya. Baka ni ke utai tu tau nyadi. Tentu kita tanya-tanya ne pia iya. Aku sigi sengaja ku dudi ngemansut isi jerita iya. Udah jam kitai bedau nengguai. Apu nama tunyu sejam lebih tu. Ah dah sindai ka penda pupuk aja meh neh. Au lagi pandak lagi belala kita au enda ngawa. Sekali tu cerita kitai panjai bansi kitai ngelama tu lama ruai kitai nadai tungkun ka api ne pia nya. Au nadai salah ga nya ti sejam lebih tu legi kena mantup ka pengerindu kita au. Nyadi aku nusi ke isi cerita tu nama utai tu tau nyadi baka tu. Dinga kita tu bala peninga pending ke manah ambi kita ulih nangkap utai ke dipadah ka aku tu legi. Baru kita nemu nama kebuah rumah sida serang nyumbuh tunggal bechurak burak lalu nama ga sangkut paut nyumbuh tunggal tu enggau berenai deh. Haa dinga kita tu. Aku sigi sengaja lah nusi iya dulu awak kena nutup ke jerita kitai ke sekali tu nya alai isi jerita tu ditusi ka aku ke penudi sekali. Agi ngat kita bala peninga lebuh maya rambau sida numbak ke bangkai niang aki ujai ba pendam. Ingat kita? Nya. Ukai enda sida iya begau meda kerak ba atas pala sida iya din pia iya. Nyadi maya nya apai Bernai tu ke benama Jampang tu tadi iya nyu minta ganti bala bukai numbak ke lubang pendam. Laban iya nyu lelak ka ngetu duduk nginsap dulu ku iya. Dia iya lalu duduk ba sepiak kubur niang Jawing. Niang Jawing tu mati bujang. Kira bisi takah seminggu da agi takah Jawing tu enggau Bernai tu ka dipadu ke nyadi melaki bini. Dia deh jawing tap mati dipantuk ular kengkang mau tauka tedung bulan. Ular ke besurik chelum kuning. Laban jawing tu puni ka makai pulut. Nya ke batang cherita iya. Reti nya tadi jawing enggau bernai tu nang sigi deka dipadu jadi melaki bini laban dua iya nang lama udah besulu bepangan enggau pangan diri. Nama mati mejawing tu tadi, tiga taun takah ning jawing tu mati, dia meh baru aki ujai ke tusi ka aku tu tadi mati. Kera ke belanda ba atas puchuk kayu din tadi, bisi deh siti daun puda tingkil. Daun puda nya alu labuh. Labuh pusin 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 tak betul bendar tak alu terengkah tama ke dalam raga jampang. Daun idup nya tadi. Laban pendam niang jawing ke ba tisi sekali lalu bisi siti pun kayu ke besai sereta tinggi dia kera nyang kecit kesepiak kesepiak tadi. Nyadi ba rumah raga jampang di ruah Bernai. Iya ka ngadu ke bekal iya semua meh. Nya Bernai meda bisi daun kayu. Enda gati ka muai daun kayu nya laban tak manah amai gamal daun tu churak iya lawa. Lalu taruh berenai manah-manah anjung ke sadau kin engkah iya ba peninduk iya. Dia meh maya malam daun nya lalu dikayam iya nyentuk ke iya tinduk. Nemu kita bala nembiak rebak baru ti kitai pulai ari pendam. Dia kitai enda tau sekali-kali mai bungai tauka daun idup ari pendam. Mali ko orang tuai. Bah nama pemali deh. Mali meh nangi ke sebayan nitih kitai pulai pia ko orang ke tuai. Au ni kita ke bala ke tuai ke ninga cerita aku tu. Uji tampung ke engku dia nama pemali mai daun idup tauka bungai ari pendam. Ti nasib manah nadai meh iya nyadi nama-nama ba kitai. Tang ti nasib enda manah deh. Nah, dia semengat niang jawing ke mati suba lalu bebali nyadi nyumbuh tunggal ko jerita. Malam keterubah berenai ke meda niang jawing datai ngayap iya ke iya ti kita agi ingat bala peninga. Malam nya mega semengat berenai sigi udah dibai iya pulai ke menua sebayan kin diau enggau iya din. Tubuh ke diau enggau indai enggau apai iya dimah enggau jampang semina tubuh murus aja nya meh kita meda mata berenai tu tal. Kusung tai peda iya. Enggai enda bejaku meh laban iya nya nyudah mamau. Datai niang Jawing kedua kali iya datai kia malam nya semina ngambi tubuh Bernai aja. Bernai sigi udah mati. Jampang enggau Dimah enda nemu Bernai tu udah mati. Dimah pan semadi ari dipadah ke Bernai dalam kenyap iya ke luput madah ke Bernai tu mati. Nya baru uhh nya baru Dimah tu nemu. Nemu Bernai mati. Jampang pan mati ga keti nama nya empa api nama tinggal iya ke siku aja meh gelik gelik dia ko jerita. Sida ke agi idup nya tadi ko jerita tak ni naka ke ulih meh sida iya. Sida iya pan lalu ninggal alai endur nya lalu mindah meresap ke dalam kampung puang. Ngiga tanah alai sida berumah baru ngiga ke semak ai semak sungai. Berengkah ari sehari nya, cherita sida tu alu nadai ditemu agi, enda ditampung agi laban enda ulih dipansik orang ke tuai. Kini tunga sida iya tu mindah suba. Enda temu kini sekali sida nya sepiak tu tauka sida iya melunggang ke sepiak menua Kalimantan kin. Nya ku madah tadi orang ke nusi cherita ku aku tu ti ambis-ambis naka tu laban narai tampung agi. Nya ke pengepun kitai Iban kelia sigi betesau ngagai semua kitai Iban. Enda tau mai daun tauka bungai ti lebuh pulai ari pendam. Lalu ti jari udah megai bangkai tauka sentubung ti pulai ari rumah jari ti pulai ke rumah jari enda tau enda dipurus ngagai ukui, mayau menya tadi baka nya ku iya. Panjai amai cherita kitai sejam lebih. Aku kenusi tu nyu majak kujung majak rapas rapas nyawa tu nyu majak enda setidi iya nyu majak pudar au nyu majak meresu bunyi iya ti baka minyak kerita kira ku udah datai itu minta diisi ke baru. Nyadi bala peninga betemu kitai ba ensera ti deka datai terima kasih kita dah seruran nganti aku maksud kerita taja pan lama nya tanda iya kita nang sigi. Subscriber channel Pangau Libau TV setia. Channel Pangau Libau TV tetap nombor satu bati kita bala peninga nyaja reku bejam pegari tok getan situ raja. Siga semangat selalu. Terima kasih semua.